tere kõigile , ma loodan , et meid on kuulda , et tere . äkki saaks väikse kinnituse sinna chati kasti , et meie heli jõuab kohale . Nonii , kohe mitu inimest hakkas kirjutama , jah , väga hea . ja heli tugevus on ka , ma usun , et hea , et peaks hakkama saama . et tänane veebiseminar on siis abiks teile selle digipeegli keskkonna kasutamisel . et valdavalt tutvustab siis Romil teile neid võimalusi ja kuidas hallata kasutajaid ja mis tähendusega mingid rollid on ja nii edasi . ja kui teil nüüd tekib seminari jooksul küsimusi , kindlasti sinna chati kasti küsige , mina jälgin neid ja saame teile anda ka kiirelt siis vastused . Ja ma arvan , et me alustame niimoodi rahulikus tempos , hakkame järjest võib-olla sellises loogilises järjekorras juhendi järgi minema . ja siis kohe , kui küsimusi tekib , siis julgelt kirjutage , et teeme mingi stopi . aga ma ei teagi , kas küsime kohe , et kas neid küsimusi juba on või ? kas te olete jõudnud sinna keskkonda ise juba logida ennast ? jah , et see oleks võib-olla selline esimene küsimus , et nüüd ootaks lihtsalt jah või ei , et siis teame . Tänastest osalejatest enamus on sisse vähemalt loginud väga tore Nii , aga alustan ekraani jagamisega ja siis võib-olla alustuseks vaataks , kuidas , kui kasutajate administraator esimesena niimoodi kooli sisse logib , et mis õigused temal on . ja võib-olla siis selline esimene samm oleks sellest , et päris paljud tahavad ise ka kohe siis hakata raportit ka looma kohe , et siis vaataks selle ka , et kuidas seda võimalust sisse lülitada . nii , aga ma lülitaks nüüd ekraani . nii , nüüd peaks olema ekraan jagatud . ja võtan siit ette kohe kooli administraatori vaate , et kohe pärast sisselogimist , et aadress on mul natuke küll teine . et põhjus siis selles , et see on siis demokeskkond , et siin on sellist , teeme seda Männiku keskkoolis , seda kooli ennast olemas ei ole . aga saame siis läbi katsetada ja vaadata , et teil siis aadress on digipeegel.ee , praegu ajutiselt ta natuke aadressi vahetab , aga lõpuks siis ta , kõik asjad hakkavad olema siis digipeegel.ee lehel . nii , ja esimene asi võib-olla pärast sisselogimist olekski vaadata enda kasutajat , et minnes kasutajad ja siis saab enda kasutaja lahti võtta . ja nüüd võib-olla selline , kui ma saatsin teile juba mingisugused paroolid , et soovi korral võite alati vahetada ja siis , kui lisate siia isikukoodi , siis on võimalik kasutada ID-kaardiga sisselogimist . nii , hetkel on sellel kasutajal , siin testkasutajal on siis kooli administraatori roll ja selles ühes koolis . et kui ma tahaks uut rolli lisada , et näitan kohe ka , et näiteks oletame , et haridustehnoloog siis tahaks ise ka raportit luua . et siis võtaks siit plussmärgi alt lahti ja saan lisada siis uue rolli . ja kui vaadata siis neid rolle , kohe räägiks võib-olla igast rollist ka täpsemalt . võtaks siit korraks selle juhendi kõrvale lahti . et siin on need rollid välja toodud  ja võib-olla siit põgusalt niimoodi kiiresti läheks üle , et see raportite digiplaanide haldaja roll , selle saab siis kas näiteks määrata haridustehnoloogile või siis koolijuhile , direktorile . ja selle rolliga siis kasutaja saab luua raportit ja digiplaani ning neid kinnitada . et edasi siis ka täita siis individuaalset hinnangut raportis  ja vajadusel siis ka igat , neid etappe on siis kolm , igat etappi vajadusel ka ise lõpetada . et see on selline suhteliselt suur õigus ja võib-olla väga paljudel kasutajatel , kui see oleks , ei ole hea , et võib-olla tõesti siis mõnel paaril kasutajal . rõhutaksin nii palju , et see , kes raportit alustab ,
et ainult tema saab täita individuaalset hinnangut , et isegi kui meil on näiteks mitu kasutajat , kellel on see raportite digiplaanide haldaja roll , siis kui üks kasutaja siis seda raportit alustab , siis tema peab ka täitma siis individuaalse hinnangu osa . nii , siis digitöörühma liikme roll , et tema saab siis täita seda grupihinnangu etappi ja nüüd on oluline see , et automaatselt see ei lähe , et siis iga kord tuleb määrata sellele digitöörühma liikmele , et mis raportitel on tal õigus seda teha . ja räägime sellest ka täpsemalt , kui selle etapini jõuame . siis kooli administraator saab siis luua ja hallata siis kasutajaid ja määrata rolle . ja nüüd hästi oluline on see , et kui midagi peaks kuskil katki minema või keegi vajutab kogemata midagi lukku , siis ka kooli administraator on see , kes vajadusel võib siis need etapid lahti lukustada . aga siin on nüüd oluline see , et järgmist etappi ei tohi olla alustatud juba . ja välishindaja partneri roll , et ma saan aru , et seda me veel ei nõua . ei , seda me ei nõua jah , et välishindaja on , kui te näiteks soovite teha kunagi hiljem veel raporteid ja tahate kaasata väljapoolt oma kooli mõnda eksperti , kes teie võib-olla digiküpsust üle vaatab , et siis see on niisugune hea võimalus . Et siis praegu on need kaks sellist osa kohustuslikud , individuaalne hinnang ja grupihinnang . aga välishindaja puhul siis tegelikult täpselt samamoodi , et kui lisada kasutaja ja siis anda see roll , siis peaks need samamoodi siis raportid määrama , et kohe vaikimisi ta kõigele ligi ei saa . et saabki siis anda , et kas see või see raport ja nii edasi . Nii , küsikski võib-olla kohe üle , enne kui me edasi lähme , äkki on selliseid küsimusi just nende rollide koha pealt . ja kui ei ole küsimusi , et seda ei ole vaja kirjutada , et lihtsalt kui on küsimused , siis vaataks need üle . Küsimus tuli , et eile konverentsi töös öeldi , et digimeeskond on kaks inimest , see täidab kaks , miks nii , eeldatakse laiapõhjalist hindamist . ja ei , see ei ole piiratud , et on kaks . see võib olla 2 kuni 5, 6, et kuidas te ise määrata . jah , et isegi kui määrata nii-öelda vastutavad rollid , digitöörühma liikmeid võib tegelikult olla kasvõi 30 liiget . et lihtsalt siis ongi see , et nad osalevad küll töös , aga noh , jõuame selleni siis , kui räägime sellest grupihinnangu etapist , et kuidas siis see tööjaotus oleks . ja üks küsimus on siis veel . et kas piisab , kui loon raporti mina kui admin ja teise raporti loob kooli meeskond ? Koolist peaks tervikuna ikkagi tekkima üks raport ja nagu mina aru saan ja siis tegelikult kui kooli administraatoril on siis raporti digiplaani haldaja roll , et siis ta saab täita selle individuaalse hinnangu , aga grupihinnangu siis täidavad tõesti teised , et kui ma sain õigesti aru , et see kooli meeskond . Rollide muutmine jooksvalt jah ? jah , et küll on praegu nii , et kui kasutaja on seda rolli kasutanud , siis enam hetkel veel ei saa seda ära võtta , et varsti lisandub sinna see võimalus , et saab siis muuta see mitteaktiivseks roll , et kogu see ajalugu säilib siis kasutaja alla , et mis raporteid ta on teinud , loonud ja kus nii-öelda näiteks digitöörühma liikmena osalenud . et see peaks kohe lähiajal tulema . ja praegu rohkem jah , see , et kas haldaja saab siis sama isik töörühmas olla ja vastupidi . jah , et ühel kasutajal võivad kasvõi need kõik rollid olla , et lihtsalt siis vastavale rollile nagu sellest tulevad siis mõningad piirangud , mis ta teha saab . nii , aga lähme siis edasi , et võib-olla siis esimene niisugune asi olekski see , et enne kui ma hakkan uusi kasutajaid tegema , et võtangi , määran , et sellel kasutajal on siis ka raportide digiplaanide haldaja roll ja ametinimi ka . nii . ja nüüd , kui ma tahaks hakata raportit looma , et kui ma lihtsalt tulen siia raportid ja siit mul ei teki mingit võimalust siis raportit luua , kuna ma olen ikka veel kooli administraatori rollis . et selleks tuleb mul roll vahetada ja saab tegelikult siitsamast nime alt seda teha , et valingi raportite digiplaanide haldaja rolli . et siis rolli vahetusega mõned õigused mul
kaovad, mõned tekivad juurde, et näiteks enam ma kasutajaid hallata siis ei saa. Nii, aga võtangi raportid ja nüüd on siin nupp täitsa olemas ja lähen loo uus raport. Et nii seda nime kui kirjeldust saab hiljem muuta, et mida täpsemalt siia kirjeldusse kirjutada, et see võiks olla selline nii-öelda selline kokkuvõte siis kooli sellisest nii-öelda hetke olukorrast. Ja noh, pikkuse kohta ütlekski nagu õpetajad koolis ütlevad, et piisavalt pikk, et saaks siis kõik vajaliku ära öelda. Nii, aga neid saab hiljem muuta, et ma kirjutan lihtsalt siia siis kokkuvõte. Et kuni selle hetkeni, kuni raporti lukku paneme või siis kinnitame lõplikult, et siis selle hetkeni saan seda muuta. Nii, ja kohe mind tegelikult viiakse individuaalse hinnangu etappi. Ma lähen siit ühe sammu võrra tagasi, et võtan siit lahti raporti. Siis näidatakse mulle kõige viimast raportit ja tegelikult näidatakse ka kõiki etappe. Et siin on näha seda niimoodi, et individuaalne hinnang on veel alustamata, kuna siin on tegelikult 0-15 mõõdikust hinnatud. Teisi etappe ma hetkel veel täita ei saa, et peaks järjekorras neid asju tegema. Ja kui ma tahakski individuaalselt hinnangut täita, pean selle avama ja saan siis hakata seal mõõdikuid määrama. Et oluline on siin kohal jällegi märgin, et seda individuaalset hinnangut saab raporti puhul täita ainult see, kes siis selle raporti loob. Nii, ja ma arvan, et selle mudeli kohta, kui on küsimusi, saame siis natuke aja pärast seda rääkida, aga tegelikult siis tuleks määrata iga siis valdkonna all siis igale mõõdikule siis vastav tase, millisel tasemel ollakse. Ja siis lisada siia siis kirjeldus, selgitus, mis siis võib-olla tõendaks, et sellisele tasemel tõesti on jõutud ja see on siis hetke seis. Võib-olla ma lisan Romilile kommentaariks, et kui teile tundub, et te tahaks, et just kui leiate, et te olete kõrgemal tasemel ka, et siis eeldatakse selle taseme määratlemisel ikkagi seda, et see eelmine tase peab olema saavutatud või noh, nii-öelda täidetud. Ja kui jääb just kui kahe vahele, et siis selgitusse võiks selle välja tuua. Mm-hmm. Nii et kirjutan siia selgitus. Vajadus on taset jooksvalt liigutada, et see selgitus liigub kaasa. Ja väga hea oleks see, et kui ma saaksin ka lisada siia tõendusmaterjale, mis siis nii-öelda või nagu näiteks, et ma tõesti sellel tasemel olen. Ja neid ma saan lisada igale tasemele, et näiteks olgugi, et ma praegu veel näiteks E-tasemel ei ole, siis ma saan E-tasemele näiteks ikkagi selle materjali lisada, et siis hiljem näiteks kui hakatakse uut raportit koostama, et siis saab juba vaadata, et mis kus materjali mõttes on. Ja, et, aga vaataks küsimuse. Tiia jah, küsib siin, et kas tuleb iga taseme juurde lisada näide või ainult viimane, mis meie arvates on saavutatud. Tegelikult tuleks nagu see näide või see tõendusmaterjal siis panna selle taseme juurde, kus te arvate ennast täna positsioneerivad. Aga nagu Romil ütles, et te võite lisada ka näite sellele tasemele, kuhu, noh, ma ei tea, arvate, et tulevikus võiksite pürgida. Et praegu siin eeldatakse ikkagi konkreetselt seda näidet, mis on siis selle tasemel, kus te täna olete. Mm-hmm. Ja, et see ei ole kohustus. Ja et pigem ikkagi jah, selle taseme juurde, mis määrab, et kus praegu ollakse. Ja see võib olla nii siis lihtsalt veebilink, kui ka näiteks saab siia ka faile üles laadida. Ja siis täiendan veel, et eelnevate tasemete juurde te ei pea noh, lisama. Et näiteks kui juba olete D tasemel justku, et siis kas B ja C juurde võiks ka midagi märkida, et ilmselt oleks see hea, aga see ei ole nagu must be. Et noh, oletame, et lisan siia siis B taseme juurde. Paneme siia, et näiteks kooli arengukava ja siia on siis kirjutama ja siis loodame, et sellist ei ole olemas näiteks niimoodi ja saan selle siis lisada. Jääb see siia siis alles ja kes lisas ja samamoodi saab neid siis tegelikult ainult kustutada see sama inimene, kes need sinna lisas, nii et kui isegi
hiljem , kui me räägime digirühmast või siis näiteks ka muidu , et tuleks jälgida seda , et kui keegi vajadusel midagi teha ei saa , et siis kas olete õiges rollis sees või mitte . ja siis iga taseme juurde näidatakse neid ka siin taseme juures , neid viidatud materjale . nii , aga selleks , et tegelikult siin salvestus toimub iga hiirevajutusega , vajadusel on võimalik salvestada ka siit all olevast salvestanupust . veendumaks . jah , et siis ta märgib ka salvestatuks ja liigub edasi ja alati nii-öelda siis saab ka ülevaatelehel on näha , et kui paljud on juba määratud ja siin ka punaselt näidatakse need , mis on siis veel nii-öelda määramata ja roheliselt need juba , mis on määratud . ja nüüd , et edasi minna , siis ma kiiresti käin , klõpsin need läbi , et hetkel näiteks , kui juba on küsimusi tekkinud , siis võite kirjutada julgelt , et siis saame mõelda , et ma lihtsalt käin järjest , määran siis need tasemed . üks kiri peaks kohe tulema . nii . ja see diagramm , mis siin on , et see varsti natuke muutub , täieneb , et lisandub natuke infot , mida , kuidas siin tegelikult näidatakse . aga mingi ülevaate ta ikkagi praegu juba annab ja on siin võimalik siis tasemete peale vajutades näha , et mida siis see mõõdik endast kujutab . siin on mingi tehniline , meil tehniline inimene jälgib ka , aga meil tundub , et kõik töötab hästi . et siin on nagu . Hakkib . Aga jah , promill jätkab , et me loodame , et te ikka kuulete meid hästi . ja hetkel siis näiteks , kui mingi teatud mõõdiku juures on valitud tase näiteks kaks , siis tegelikult joonistatakse see välja kuni tasemeni kaks , et üks kaasa arvatud . ja siis , kui vaadata neid tasemeid läbi vajutada , et siis tegelikult on näha , kes mida siis siia nii-öelda , kes seda hindas , mis ta selgituseks pani ja samamoodi näeb siis ka neid tõendusmaterjale . et see põhiasi tegelikult , kuidas siis pärast raportit vaadata või ongi siis nagu mõeldud diagrammil . nii ja kui nii-öelda individuaalne hinnangu osa on valmis , et siis tuleks see lõpetada . ja saangi öelda , lõpeta individuaalne hinnang . nii . ja kui hinnang on kinnitatud , saab asuda siis grupihinnangut tegema ja nüüd võib-olla nii palju , et kui jäi sinna veel midagi poolikuks ja kogemata sai see ära kinnitatud , et siis tegelikult , kui ma vahetaks rolli tagasi kooli administraatori vastu , siis ma saaks selle avada juhul , kui seda ei ole veel järgmist keegi alustanud , et see võimalus on täitsa olemas , et sealtsamast . Selline küsimus oli ka , et te peate , administraator peab siis avama selle individuaalse hinnangu uuesti . et kui on vaja muuta . et ma võib-olla isegi näiteks , et valin siit uuesti , lähen kooli administraatori rolli . ja lähen otsin selle raporti siit ülesse . vaatan seda individuaalset hinnangut ja siin on täitsa nupp olemas , vabasta hinnang , et kui järgmist ei ole veel alustatud , et siis see avati . jällegi kooli administraatorina minul näiteks õigus siin praegu neid muuta ei ole . et ta näitab ka neid hallina , et ma ei saa siit midagi täiendada , küll ma saan ainult vaadata . ja nüüd , kui ma lähen uuesti haldaja rolliga , et see haldaja roll võib olla ka kellelgi teisel , et ei pea olema sama kasutaja , lihtsalt praegu demomise mõttes on tegelikult hästi mugav , et kui see on sama . ja siis vajadusel ma saan näiteks siin neid tasemeid muuta . nii et kui nüüd haldaja rolliga olen nüüd ikkagi nõus , et nüüd on kõik täitsa valmis , siis saan selle hinnangu siis uuesti lõpetada . nii et see on siis selline lühike demo , et kui peaks midagi kogemata lukku minema . ja nüüd , kui võtta
võtta abiks siis juhend seni, kuni seal küsimused tulevad. Et praegu siis sai loodud uus raport ja täidetud individuaalne hinnang. Küsimus oli jah, et kui on juba alustatud grupi hinnanguga, kas siis individuaalsed hinnangud enam muuta ei saa? Ja vastus on jah, ei saa. Et ainult siis selle hetkeni, kui grupihinnangut ei ole veel alustatud. Aga selle grupihinnanguga on selles mõttes selline asi, et seda ei saagi kohe alustada. Et siin ongi, miks ma võtsin siia juhendi kõrvale, siis tegelikult esimese sammuna enne grupihinnangut on siis tegelikult kooliadministraator see, kes peaks ütlema, lisama siis need digitöörühma liikmed, kes sellega hakkavad tegelema, ja siis määrama neile siis need raportid, et mida, mis osa keegi siis täidab, enne siis kui saab üldse seda täitma hakata. Ja võib-olla võtakski siit tegelikult nüüd lähekski kooliadministraatori rolli. Nii, kasutajad ja teeks täitsa uue kasutaja, kiiresti näiteks ühe õpetaja. Võime panna siia. Ja paneme õpetaja. Nii. Ja ütlengi, et tema on selles koolis digitöörühma liige. Õpetaja. Nii, ja nüüd kui on sellel kasutajal siis digitöörühma liikme roll olemas, siis enne kui ta saab siis midagi sinna täitma hakata, siis ma pean selle raporti talle lisama. Nii et siin täitsa olemas, noh, raporti nimi oli küll selline nagu see jäi. Ja saangi öelda, et tema tohib seda praegu täita ning peaksin nüüd andma, et milliste osade eest siis tema vastutab selles raportis. Et kui ma võtan selle siit lisamõõdikud lahti, aha, pean vist vahepeal uuendama siin praegu. Ei tea, kas siin testkeskkonnas. Ja nüüd näitab, et kui peaks juhtuma, et hetkel see viga tegelikult peaks olema väike sõike parandatud, aga kui ei näita siis mõõdikuid, siis võib korraks vajutada uuenda nuppu, et peaks ta siis ette tulema. Ja nüüd õpetaja puhul, siis digitörühma liikme puhul siis peaksin määrama, et milliste mõõdikute osast valdkondade lõikes, siis tema vastutab. Seda võib teha niimoodi, et näiteks igale digitöörühma liikmele üks mõõdik, aga siis teil peaks olema 15 digitöörühma liiget. Aga võib ka näiteks, noh, ütleme niimoodi, et õpikäsituse muutuste juhtimise eest vastutab siis näiteks see digitöörühma liige ja siis näiteks digitaristu osas vastutaks näiteks kooliadministraator. Et kui ma näiteks nüüd määrasin need mõõdikud, võitan salvesta. Nii, uuendame ka. Ja nüüd, kui ma läheks selle kasutajaga, siis logiks sisse, et tegelikult saame siis vaadata, et mida tema kui digitöörühma siis liige näeb ja mida tema teha saab. Lahkun. No nii. Nii. Ja nüüd võtan raportid. On näha, et tema näeb seda raportit. Näeb ka seda, et individuaalne hinnang on siis täidetud ja saab võtta lahti grupi hinnangu. Ja nüüd digitöörühma liikmena temale määrati siis need mõõdikud, mis kuuluvad siis nendesse kahte valdkonda. Ja võtangi siit näiteks õpikäsituse ette ja saangi hakata määrama. Et ma näen juba ka varasmalt antud hinnanguid. Ja saan siis, noh, näiteks määrata, et nõustun, et oleme samal tasemel või siis näiteks isegi vastupidi saan öelda, et ollakse näiteks tase kõrgem. Et selle gruppi hinnangu mõte on siis jah selles, et kui esmase hinnangu teeb näiteks kas koolis, noh, koolijuht on näiteks määranud kellegi inimese, et siis juba spetsiifilisemalt või noh, sisulisemalt määrata ülevaatamiseks see antud hinnang ja vajadusel täiendada. Ja lõpptulemusena läheb arvesse nüüd see gruppi hinnangu ajal tehtud hinnang.
viimasena , on ju . Viimasena see tähendab, jah , mis? noh , et kui nüüd lõpuks ka grupihinnang kinnitatakse , et siis tegelikult paigutute siis näiteks siin D tasemele , mitte see esmane tase , mis oli see C . Praegu jään vastuse võlgu, minu arust sai äkki vist kokku lepitud, et jääb see hinnang, millega kõik vähemalt nõustusid. ahah . Et siis tegelikult näiteks, et vähim hinnang, siis millega kõik nõustusid, et kui näiteks on antud hinnang C ja D, siis läheb hinnang C, et sellel oleks see nagu kindlasti mõlema hinnangu suhtes. Et siin on küsimus Tiialt , et kas digirühma liikmetele saab panna ka kõik valdkonnad ja kas ühel valdkonnal saab olla ainult üks täitja ? See on hea küsimus, tahtsin ka selleni jõuda ja tegelikult see täitja saab olla üks, aga seda võib mõelda rohkem kui vastutajat, et kes vastutab selle hinnangu eest. Et tegelikult, noh, nagu ma tõin näite, et tegelikult võib siia kas või 30 digitöörühma liiget lisada, kes siis saavad siis vastavalt siia nii-öelda nagu arutelu tekitada ja siis hakata seda täitma. Või noh, see mõttes, et üks peaks olema see, kes siis otsustab, et tõesti ühele mõõdikule kaks inimest või kaks digitöörühma liiget siis ligi ei saa. Et ma praegu... küll aga saab osaleda , noh , arutelus , eks ju . Jah. Täita saab üks inimene korraga arutelu kohtades või ? Siin praegu huvitavalt ei näita, et ma proovin, praegu täidan need kaks nii-öelda valdkonda ära, mis sellele kasutajale on antud. Nii. Ütleme, et siin oleks see tase kõrgem. Nii, ja nüüd, kui ennem seda siis grupihinnangut lõpetada ei saa, kui kõik on nii-öelda hinnatud, nii et ma peaks tegelikult nüüd logima kasutajate administraatorina sisse ja andma teisele kasutajale samamoodi. Kas seda kasutajate administraatorit , seda saab ka kohe lisada ? Ja. Korraga kõik grupi liikmed ju ära , on Ja, ju ? et ma lihtsalt täitsin ära, et nüüd selles mõttes, et võib-olla olekski mõistlikum nagu koheselt need ära jagada. Et aja kokkuhoiu mõttes siis ma ütlen, et see kasutajate näiteks administraator siin koolis osaleb ka digitörmas. Siin on nüüd paar küsimust juurde tulnud . Ja küsib , et kui näiteks koolijuht usaldab oma inimesi või kui see täidetakse koos , kas siis ilma grupihinnanguta ei saa ? jah , grupihinnang on lõplik hinnang , et tegelikult me näeme ette , et seda üksi ei tehta . et koolijuht peab lõpuks selle ka kinnitama kui digiplaani ja seetõttu , noh , kui koolijuht nüüd tõesti täiesti üksinda teeb , no Et võib-olla ma saan pigem aru sellest küsimusest nii, et näiteks, et kui algselt juba kohe täidetakse ära individuaalhinnang, et kas seda grupihinnangut on veel üldse vaja. vaja . Ja süsteem näeb ette seda, et individuaalse hinnangu peaks andma, ideaalis peaks andma kas koolijuht või haridustehnoloog nii-öelda esialgse sellise visiooni ja siis peaks minema juba suuremaks aruteluks, et siis oleks näha see, et kui palju siis nagu tegelikult ollakse. Et noh, kui need väga üks-ühele kattuvad, siis selles ka midagi väga halba ei ole. Ja noh, tegelikult ei ole üldse mitte midagi halba, et mis tasemel keegi on. Lihtsalt see annaks siis võimaluse määrata, et kuhu tasemele siis tahetakse jõuda. Et individuaalse hinnangu jah , teeb üks inimene , et see on see , et inimene , kes siis võib-olla annab esmase vaate ära ja mille põhjalt siis teistel on võib-olla lihtsam , kogu grupis on võib-olla lihtsam alustada . kui see tehaksegi ära ühe ees ja laua taga koos ja lihtsalt üks täidab . No, see mõttes, et alati nagu võib selliseid nagu erandlikke olukordi tekkida, aga siis tulekski võib-olla mõelda seda, et see, mida tehakse ühiselt koos laua taga, et see olekski grupihinnang. Et noh , võib-olla kui no ikkagi grupihinnangus , ma arvan , et noh , teil tuleb see vajadus , noh , võib-olla delegeerida näiteks digitaristu valdkond ikkagi IT-juhile ja nendest tõendusmaterjalidest rääkides , et need näited , et neid võib lisada ka grupihinnangu tegemise käigus , et mitte individuaalse hinnangu tegemise käigus . et kui näiteks esmane hindamine toimub individuaalselt , siis seal ei pea panema kindlasti kohe neid tõendusmaterjale , vaid võib siis teha seda pärast hiljem koos , noh , teistega koos .
Jah, grupihinnangut ei saa ilma individuaalse hinnanguta teha ja selleks, et siis alustada grupihinnangut, siis võiks üks inimene, näiteks olgugi kas haridustehnoloog või koolijuht, anda sellise esialgse hinnangu üksi ise. Et siis järgmises siis selles nii-öelda grupihinnangus saakski ühise laua taga koos näiteks istuda ja võib samamoodi siis üks inimene täita, aga see oleks juba see siis, mida siis näiteks grupp otsustab või samamoodi nagu just siin Inga ütles, et saaks delegeerida näiteks digitaristu osa kellelegi teisele. Et kas kõikide mõõdikute juures peab olema selgitus või näide või veebiaadress või fail? No siiani näiteks, kes siin on asunud juba täitma, siis nii palju kui ma olen vaadanud, siis selgituse osa on olnud kõigil. Et kas või üks lause, mis lihtsalt nagu ütleb ära, et kuidas praegu siin koolis see olukord on neil, et näiteks miks ne üks just arvatakse, et ollakse sellel tasemel. Selle näite lisamise nagu vajadus on tegelikult selles, et kui me räägime nüüd sellest digitaristu toetusmeetmest, siis võib-olla see, et koolipidaja tahab ka veenduda selles, et see, mis te selgitusse panete, et see on tõesti mingisuguse materjaliga tõendatud, noh, mingi viitega. Et selle pärast on hea ikkagi neid näiteid lisada. See ei ole kindlasti kohustuslik, aga kui teil on mõni hea näide panna, mis on avalikult kätte saadav, et siis seda me soovitame teha. Ja võib küll osaliselt piltidena olla. Ma arvan, et selles mõttes, et kui see pilt suudab seda tõestada, siis miks mitte. Kas seal on mingi mahupiirang ka? Faili mahu piirang on päris suur, et pilt peaks kenasti läbi minema. Nii, aga seni, kuni siin veel osad küsimused tulevad, et selleks, et grupihinnangu saaks lõpetada, siis ma annan siis kooliadministraatorile ka selle rolli digitöörühma liige ja annan samamoodi võimaluse siis selle raporti täitmises osaleda. Et võtangi siit lisamõõdikud ja näengi, et need on siis määratud sellele õpetajale, kelle nimi on ka õpetaja ja siis siin digitaarist osa on jäetud, jätame siis talle. Et seda oleks võinud ka koheselt teha, et siis kõikide kasutajate vahel siis ära jagada need mõõdikud. Et siis ütleb praegu, et määramata on null, et siis kõik on määratud. Nii. Ja nüüd võtangi. Nüüd sai see roll lisatud, ja. Vaatame. Ja kohe seda siin ei näita, et uuendan korra lehte. Nüüd jah, tekkis. Et rollidega on küll niimoodi, et automaatselt siia ei teki, et peaks korra lehte. Nii, ja avan siis selle grupi hinnangu. Ja näen, et temal on jäetud see digitaristu osa ja saab siis siin vajadusel siis seda täita. Küsimus, et kas informaatika õpeta sobib ka haridustehnoloogi rolli? No, see on kooli otsus, et kuidas teie nagu näete, et kas informaatika õpetajana, et siin meie nagu seda piirangut ei pea. Ja et see, mis ametikoht sellel inimesel on, kellel on üks kõik milline roll, et see on tegelikult teie otsustada kui nii-öelda kooli kasutajate administraatorile, et ametikoht ja roll ei ole otseselt seotud. Siis on siin see küsimus, et noh, et koolis leitakse, et ollakse ühel tasemel, kui koolipidaja leiab, et see nii mitte ei ole. Tegelikult on siin ikka nii, et koolipidaja peab nüüd usaldama seda kooli antud hinnangut. Eeldatavasti peab ta ikkagi... Tegelikult see, nagu sa mõtlesid, et selline asi mitte ei peaks, aga võikski välja tulla sellest individuaalsest ja gruppi hinnangust nagu välja. Et noh, kui koolipidaja kohe üldse ütleb, et ma ei kinnita seda raportit enne, kui te tõesti panete selle sama taseme, mis mina, et see on juba see ikka erandlik olukord, et siis minu pädevus ei jää siia, et kuidas seda siis hakata lahendama. Et see on natuke sõike keeruline. Noh, koolis ei pea täna ju haridustehnoloog, olema meie ju seda ei nõua, et väga paljudes koolides täidabki haridustehnoloogi rolli mõni aine õpetaja. Et selles see ei ole noh, nagu sõike must be. Ja näiteks siin sama asi, et kuigi praegu siis need kõik need mõõdikud olid jagatud siis kokkuvõttes kahe inimese vahel, kes olid digitöörühma liikmed, siis neid inimesi oleks võinud olla ka kõvasti rohkem ilma mõõdikuta,
ja nad oleks saanud siis kaasa rääkida selles arutelus . Et näiteks kui üks digitöörühma liige määrab ära , et noh , et näiteks , et määrab alguses selle taseme , kirjutab siia selgituse , et ma ei tea , mida siia näiteks kirjutada , siis näiteks teised võivad siis teda aidata või siis vastupidi , ta võiks selle küsimuse hoopis tegelikult näiteks , et kui ta tahaks selgitust lisada , aga ei tea , mida , siis saab ta selle siia arutelu juurde lisada . Hetkel käib töös ka see , et siis teavitatakse kõiki digitöörühma liikmeid sellest arutelust . Praegu seda teavitust veel ei ole , nii et tasub lihtsalt vaadata , et kas seda arutelu osa on keegi siia lisanud või mitte . Tiia , kohe kommentaar selle koolipidaja hindamise kohta , et noh , tegelikult koolipidaja näeb teie koostatud , noh , Romil jõuab kohe nende digiplaanideni , et koolipidajad näevad koolide digiplaane , mis te kinnitate või mis koolis kinnitatakse koolijuhi poolt . ja noh , nemad tegelikult otseselt nagu hinnangut võib-olla ei anna , aga me räägime täpsemalt , siis kui me jõuame koolipidaja vaatesse , et õigused üldse koolipidajal on ja mida tema peab justkui siis nüüd selle toetusmeetme raames HITSA-le esitama . ja mis puutub Tallinna linna , siis nemad on väga valmis kõiki raporteid üle vaatama või digiplaane . ja siin nüüd , kui vaadata seda ülevaadet , korraks tuleks tagasi , et siin tegelikult on väga hästi näha , et kes mida võib-olla siis mis taseme juures või mõõdiku juures arvasid ja kui see tõesti ei ühti , et see on nagu täiesti võimalik ja täiesti loogiline , siis tegelikult näidatakse siin ka nii-öelda natuke sellise erineva värviga , et see kõik , mis ühtib , on siis tumedalt ja siis see , mis ei ühti , on siis erinev , et siis tegelikult on võimalik vaadata , et mida keegi selgituseks , põhjenduseks välja on toonud . ja võib-olla rõhutaks siinjuures , et seda ei tuleks vaadata kui mingisugust sellist sisemist konflikti või vastuolu , et ma usun , et see on selline kõige suurem hirm , vaid seda tulebki vaadata sellist nagu kui loomulikku nii-öelda hinnangu jätku , et kui ma üksi hindan , siis suurema tõenäosusega ma hindan võib-olla nagu tunde järgi võib-olla rohkem või siis võib-olla ei teagi kogu seda konteksti , aga kui näiteks rühmaga koos hinnatakse , et siis see tõesti muutub , et seda ei tuleks käsitleda kui sellist kooli sisemist konflikti . koolipidaja vaevalt , et jõuab neid läbi lugeda  eks see sõltub jah koolipidajast , et kas ta loeb läbi või ta , kui detailselt ta loeb ja koolipidajad tegelikult paljuski , noh , nii palju kui mina kohtunud olen täna nendega , sealhulgas ka Tallinna linna esindajaga . Ma arvan , et jõuame kooli vaateni , et siis räägime et sellest . Neid puudutab rohkem selline rahastuse pool , et aga me võib-olla peame ennem tegema digiplaani ära . jah , et nüüd ütlengi lõpeta grupi hinnang ja seda saavad siis teha kõik digitöörühma liikmed , nii et see on niisugune võimalus , aga samas tasub seda nagu ka ettevaatusena käsitleda . et tasub kindlasti veendunud , et kõik asjad on korras , vajadusel võib selle jätta ka nagu kooli administraatori teha , et lihtsalt kokku leppida , et kooli administraator on see , kes siis lõpetab selle . nii , aga lõpetan siis grupi hinnangu ja nüüd võtan siit , lähen tagasi haldaja rolli . ja tekkis siia siis see nupp , kinnita raport , et saangi siis raporti kinnitada , vajadusel võin enne siis neid põhiandmeid siin muuta . nii . ja avaliku vaate kohta siis selle kohta tuleb natuke hiljem see täiendav info , et mis , kuidas avalikuks läheb , aga nii palju siis , et kõik arutelud jäävad siis teie koolisiseseks  et ainuke siis avalikuks minev info on siis tegelikult kõik , mida siit ka välja näeb , et on võimalik vaadata , kes ja siis mida selgituseks ja tõendusmaterjalideks lisas , mis taseme juurde . et seni , kuni siis raport ei ole avalikustatud , siis midagi otseselt avalikuks ei lähe . kas haldajaks võib olla ainult üks isik ? jaa . et see oleks isegi mõistlik , et näiteks noh , vajadusel näiteks , kui koolijuht tahab ise täita individuaalset hinnangut , et siis tasuks anda siis ka see õigus koolijuhile . et näiteks muidu võib täitsa ka haridustehnoloog olla see täitja . et jah , et raporti haldajaks peaks olema üks inimene , kes siis avab selle raporti , kes teeb võib-olla selle esmase hinnangu ära ja ,
ja tema oleks siis ka üks digitöörühma liige, kes siis pärast selle kinnitab. Nojah, ta võib olla digitöörühma liige, aga samas ta võib lihtsalt siis oodata, kuni digitöörühma liige või liikmed teevad selle hinnangu ära ja siis lihtsalt raporti kinnitada. Nii, aga kui see raport on valmis, et raport peaks siis iseloomustama seda hetke olukorda koolis vajadusel, siis on võimalik seda ka siis PDF-ina vaadata ja alla laadida. Ja võib-olla lähekski siit edasi digiplaani koostamiseks, et koostamiseni. Kui jah, koolis ei ole haridustehnoloogi või selle haridustehnoloogi rollis digipädevat õpetajat või kedagi, et siis on jah, kas koolijuht, aga et selle määrate koolis iseselt ära, et kes võiks see haldaja olla. Küsimus on, et kui on mingit tõestusmaterjal, mida siiski suurele avalikusel näidata ei tahaks, siis seda pole hea lisada, sest hiljem on need kõik failid avalikud. Noh, kui on tõesti, mis näiteks, noh, ma ei tea, kas siis päris ärisaladusi, aga isikuandmetega ja seotud. ka isikuandmetega seotud infosid, et seda ei tasuks jah lisada. Või siis tasuks need isikuandmed siis teha anonüümseks. Ehk siis vastus on, et nüüd lähevad kõik lisatud tõendusmaterjalid lähevad noh, selle digiplaanile kaasa avalikuks. Jah. Ja nüüd tuleks alustada siis digiplaani koostamisega. Et siin need põhiandmed jällegi saab kuni siis digiplaani kinnitamiseni muuta, et kiiresti võib-olla räägiks üle või siis ootaks. Kohe jõuame digiplaani juurde, aga siin on veel üks grupihinnangu küsimus, et kui on mitu kasutajat, siis igal valdkonnal oli ainult üks vastaja või võis neid mitu olla? Kuna on kolm valdkonda, siis igas valdkonnas on siis need viis mõõdikut, siis tegelikult saab määrata iga mõõdiku eraldi, nii et kokkuvõttes võimalik siis 15 mõõdikut ära jagada kasutajate vahel, aga iga kasutaja või üks, või nagu üks mõõdik, ühel mõõdikul saab olla ainult üks vastutav kasutaja, kes siis lõpuks ütleb, et siia see hinnang jääb. Et mitu inimest ei saa seda sama mõõdikut määrata. Digiplaan. Nii, jällegi kirjutaks siia digiplaan, võib-olla tänase kuupäeva. Ei, mis täna on 27. Ja täideviimise aeg. See peaks olema nüüd kuni aastani. Selle toetusmeetme raames on selle plaani siis täideviimise aeg kuni 2019 aasta lõpp. Aga te võite teha neid digiplaane ka järgmine aasta täiesti eraldi noh, oma mingi teise perioodi peale. Et selle toetusmeetme raames on siis jah 2019 lõpp. Ja autoriteks saab lisada kõik kooli kasutajad, kes siin juba koolis on, kes siin näiteks aitavad seda samamoodi digiplaani koostada. Aga saab ka lihtsalt nime kaudu, et näiteks võin ennast... Priidule vastuseks, et jah... Et see ongi arutelu koht, et koolis siis, kui on rohkem inimesi, kes tahab grupihinnangus osalevad, et siis keskkonnas saab kinnitada ikkagi üks inimene selle otsuse. Ja saab peaks valima ka siis alusraporti, millele siis see digiplaan nii-öelda peale luuaks. Et siia samamoodi siis selline visioon peaks tekkima kirjelduseks kokkuvõtteks, et mis siis nagu edasi plaanitakse teha. Nii. Ja, ma võib-olla täiendan siis Karumilli, et seda visiooni te võite siis kirjutada noh, lõpus. Et, ja neid põhiandmeid saab siis kuni kinnitamiseni muuta. Ja nii-öelda, kui nagu see sellised põhiandmed on siis lisatud, siis tuleks hakata määrama siis neid eesmärktasemeid, kuhu tõhetakse siis jõuda. Et vaikimisi on nad jällegi samamoodi selle kokku lepitud madalama taseme juures, et siis... Just siia jõudsime ka, et siis ta näitab, et sellel tasemel ollakse kindlalt, vähemalt nii-öelda juba mitme hinnangu põhjal. Ja nüüd tuleks määrata, et kuhu tasemini tahetakse jõuda. Ja noh, siin tõesti oleneb, näiteks mõne taseme puhul ei tahetagi kuhugi jõuda, mõne taseme puhul soovitakse tõusta, et näiteks kui tõesti hinnangud erinesid selle võrra või siis isegi veel rohkem. Ja siis tuleks lihtsalt valida ja siis selle võrra siis edasi lohistada. Et kui tahta uurida, et mis see täpselt mõõdiku tase on, et siis saab seda siis siia peale klõpsates uurida.
et need värvilised sektorid näitavad siis teile seda hetkeseisu , noh , Romi ütles , mis te seal tegite , selle raporti ja nüüd siis määrata need eesmärgid , et noh , eeldatavasti need eesmärgid võiksid siis olla vähemalt tase kõrge , aga kindlasti ei eeldata , et te peate pürgima aastaks 2019 sellele viimasele nii-öelda E-tasemele , et mõnes valdkonnas , mõnes mõõdikus jah , kui te nii arvate , et see on saavutatav , aga see ei ole kindel eeldus . Kadri küsimusele vastab promill pärast eraldi , et sellele ei oska hetkel vastata . Ja siis nüüd selle eesmärk taseme seadistamisel , siis need , mis on seadistatud , lähevad roheliseks . ja kui tõesti näiteks mõnel tasemel ollakse , siit kuhugi ei taheta liikuda , siis on kaks võimalust . esimene võimalus on see siis mitte seda puudutada , et siis ta jääbki mustaks . Midagi sellest ei muutu , küll on see , et arendusmeetme siis lisamisel või selle nii-öelda meetme lisamisel , et mida soovitakse teha , et siia tasemele jõuda , et seal siis teda valida ei saa . et kohe näitame ka seda kohta , et kuidas valik käib ja kõik muu . et mina soovitaksin näiteks igaks juhuks , et isegi kui ei tea , kas seda läheb vaja või mitte , et siis lihtsalt võibki kasvõi korraks liigutada ja siia taseme juurde tagasi tulla  et siis on näha , et siin on nagu antud nagu tase määratud juba . nii et käin näiteks läbi , ütleme , et siin ei taha kuhugi tõusta , siin võib-olla nii palju , et siin tegelikult saaks vaadata , et mis need täpselt nii-öelda hinnangud olid . nii . et nüüd need eesmärktasemed on seatud  ja hiljem saab siis nüüd edasi vaadata neid valdkondade kaupa ja siis näidatakse neid eesmärktasemeid iga siis mõõdiku all . on võimalik siis vaadata , et mis siis said nendeks eesmärktasemeteks . et need , mis Romil lohistas seal diagrammil , et need siis kohe salvestuvad teile sinna iga valdkonna alla . ja nüüd tuleks siis iga valdkonna põhiselt hakata siis arendusmeetmeid lisama või siis meetmeid , et kuhu , et mis on need nii-öelda tegevused , jah , mis aitavad siis selle uue tasemeni või eesmärktasemeni siis jõuda . ja nende tegevuste lisamisel ta siis , noh , on soovitus arvestada seda , et need on reaalselt tõesti teostatavad ja noh , läbi mõelda , et kes võiks olla nende tegevuste elluviimiseks siis nii-öelda see toetaja , mis puudutab just seda , et kui on vaja , noh , mingit rahastust . ja siin enne kui ma , noh , võib-olla siit jällegi nendest põhiasjadest , et mis see võiks olla , näiteks mingisugune koolitus , jällegi siia paneme kirjeldus , ajakokkuhoiu mõttes , millal see kestaks , et nüüd selle kestvus peaks olema selles mõttes määratud selle järgi nagu selle reaalne kestvus , mitte selle kuni aastani 2019 jah , või siis see , et millal seda meedet siis rakendatakse , siis ka määrata vastutajad . et jällegi , kas olemasolevate kasutajate seast või võib ka ise kirjutada . ja nüüd see on see koht , kuhu , millest ma siin hetk tagasi rääkisin , et siia vaikimisi siis võetakse kõik selle valdkonna nii-öelda mõõdikute eesmärktasemed  et mis olid siis näiteks just selle esimese muutuste juhtimise all , siis kui mingi näiteks just eesmärk ei või seda siis meede ei toeta seda eesmärki , siis need võib siit vabalt eemaldada . ja kui seda teie soovitud eesmärki siin ei ole , siis võib see tingitud olla sellest , et see täpike seal eesmärgi nii-öelda sellel kettal ei olnud roheline  et kus seda siis eesmärktaset pidi määrama , et siis võib julgelt selle esialgu salvestada , määrata selle taseme ja siis tulla siia tagasi ja siis saab selle uuesti siit lisada . et siin näidatakse ainult neid , kus on siis nii-öelda eesmärktase . Aga muidu noh , üldjuhul mina soovitan , et kui neid digiplaane loote , et mõelge iga mõõdiku raames ikkagi see tegevus läbi , et noh , et kindlasti on tegevusi , mis võib-olla hõlmavad neid mingis valdkonnas kõiki mõõdikuid , aga üldjuhul siiski jah , et oleks hea , kui on iga mõõdiku juurde siis eraldi mingi tegevusmeede pandud . jah , et nii palju , kui ma olen siin ka näinud neid , kes juba on täitnud , et siis ongi 1 kuni 3 võib-olla sellist mõõdikut nagu seotud , on ka rohkem , aga
aga 1 kuni 3 on siin nagu selliselt keskmiselt olnud. Ja nüüd siis, mis on selline kõige olulisem, võib-olla see, et siis määrata siis rahastajad ja rahastaja valik on siis kohustuslik, aga summa ei ole. Et summa, kui teate näiteks see sama nüüd konkurs, kuhu siis see läheb ja siis see, kus see raha siin tuleb, et need summad nagu võite ju arvestatavalt siia sisse kirjutada, et need on teada, aga näiteks kui ei tea, siis ei ole mõtet selles mõttes, noh, umbkaudu võib siia midagi lisada, et need ei ole sellised kindlad summad, mille pärast siis pärast küsitakse, aga kus see siis summa on? Selle raha koha peal jah, et see ei ole selle taristutoetusmeetme raames ka tegelikult täna nõutud, et siin oskaksite neid summasid panna. Küll aga on hea näiteks, kui te teete oma nagu sellist digiplaani täiesti eraldi. See on hea koht võib-olla koolijuhil tegevusplaani või sellist finantsplaani eelarve mõttes mõelda, et see võib olla täiesti selle toetusmeetme väline. Keegi teile ei keela seda keskkonda kasutada ka hiljem oma otstarbel. Ja siin võib-olla nende rahastusallikate osas, noh, kooli oma vahendid on selline kõige sagedasem valik, aga siis need, mis sisaldavad siis mingisugust rahastust koolipidaja poolt, et nende kohta siis küsitakse hiljem koolipidajalt siis seda nõusolekut, et kuidas, kas ta on nõus seda toetama ja kas täielikult osaliselt või mitte. Et ainult siis nende kohta, kus on siis see koolipidaja rahastus. Et kui näiteks me räägime siin, ja digiplaan on avalik, ja. Et kui me räägime näiteks tegevusmeetmest koolituse all, et siis no, enamus koole teab ja koolijuhte ka teab, et koolitused on õpetajatele tasuta, tulevad nad siis kas Innovelt või Hitsalt, et siis tuleb ka valida vastav rahastaja siit. Ja siin ei pea olema summa määratud, seda te ei või pruugi teada. Võib-olla nii palju, et digiplaanid ei ole vaikimisi avalikud, et tegelikult tuleb samamoodi võimalus neid avalikustada. Küll aga nagu seal juhendis tegelikult lõpus see üks lause oli, et kui see digiplaan läheb koolipidaja digiplaani, et siis määratakse see avalikuks. Mitte enne, jah. Ja, et kui te teete näiteks enda koolisisest digiplaani, mis ei lähegi koolipidajale, vaid jääbki ainult teile, et siis see ei lähe avalikuks. Et seda näevad siis kõik need, kes siin keskkonnas teie nii-öelda kooliga seotud kasutajad on. Nii, aga noh, üks meede sai siin lisatud. Ma lisan ühe veel kiiresti. Meil on 7 minutit. Ja siin ma ei määra siis... Määran ainult ühe rahastuse. Lihtsalt oleks üks näiteks, kus oleks kooli oma vahendid ja teises oli koolipidaja toetus ka. Toetusmeetme raames tehtav digiplaan jah, on toetusmeetme tingimuste kohaselt läheb avalikuks. Jah, et kõik, mis siin samamoodi on, et jällegi, et kui tahate siia lisada materjale ja kõike muud, et siis tuleks sellega arvestada, et kõik siis läheb avalikuks. Ja nüüd, kui vaadata tegelikult seda eesmärk tasemete juures, siis tegelikult siin valides siis neid nii-öelda täpikesi, siis tegelikult samamoodi näidatakse, et mis, kuidas plaanitakse siis sellega teha. Et just sinna tasemele siis jõuda. Nii. Võibolla. Okei, noh, mõned mõtted tekivad siin selle avalikuks minemise juures, et võib-olla mõningad isikuandmeid äkki me võib-olla ei peaks näitama või mõnda neid detaile. Et see, mis täpselt, kuidas avalikuks läheb, et peaks siis, ma usun, sellel lähinädalal tulema sinna ka keskkonda juhendisse täiendavalt ja siis võime võib-olla ka nagu täiendava kirja saata. Minu meelest oli see rahastaja juures, et kui ei tea, et kes võiks olla see rahastaja. Seal vist sai valida ka see muu ja siis kommenteerida. Ja, ja et noh, kui näiteks, mis see võimalik rahastaja võib-olla oleks, et kuidagi täpselt saaks määrata, et kas oleks näiteks isegi kas mingi partner ettevõtte, et kui seda ettevõtet veel ei tea, aga siis... Või et kas on see, et kas on kooli oma vahend või on koolipidaja või siis, et kas on siis on see hitsa, et siis peaks jah kuidagi seda... Aga noh, samas tuleks arvestada sellega ikkagi, et oleks realistlik, et
kui see on nagu teostatav , et siis ta tuleks ikkagi lisada , aga kui nagu üldse ei teagi veel , et kust see raha hakkab tulema , et siis võib-olla ei saa nagu ette niimoodi neid asju planeerida . nii ja jällegi , kui kõik arendusmeetmed vajalikud on lisatud , et siis saab siis digiplaani kinnitada . nii . Tiia kommentaar on hea , et kui mina tahaks , et koolipidaja või HITSA rahastaks , kuid need asutused nii ei arva . koolipidaja kohta kohe vastame . Kohe vastame , tegelikult on nii , et teie ikka pange oma visioon ja oma nägemus kirja . Ärge kartke olla siin selles kohas ausad , et sest muidu , kui me ei tea , et te tahate , et teid toetataks , siis me ei oskagi teid ju tahta , noh , toetada . jah , aga lähme siit edasi . et noh , selles mõttes midagi väga valesti siin väga panna vist ei saa . ja noh , mis puutub plaanide tegemise ja avalikustamisse ka , et olgu öeldud , et kui koolipidaja peab selle lõpuks kinnitama , meile esitama , meie selle järgi siis toetame siis koolipidajaid ja koole selle kaudu uute vahendite saamisel . meie ei tule nüüd näppupidi järgi pidama seda , et kuidas te oma plaani täidate  et HITSA seda kindlasti ei tee , võib-olla mõned väikesed vallad , kus on noh , koolipidaja ja kool teevad omavahel rohkem koostööd ja võib-olla nad siis jälgivad , et tõesti see plaan on ka elluviidav . igatahes , aga me tahame uskuda , et need plaanid , mida te siia kirja panete , need meetmed , et need oleksid reaalsed . sest et noh , seadmete toetus ei ole lihtsalt sellepärast , et on tore seadmeid saada , vaid et nendega ikkagi midagi kasulikku ära tehtaks  nii , aga ma läheks siit edasi koolipidaja vaatesse . et siin olen koolipidaja kasutajana sisse logitud ja tegelikult võtangi siit koolide digiplaanid , et siin on kaks kooli , et üks oli see , siis teine kool on HITSA . ja siin tegelikult koolipidajal on ülevaade ka sellest , et millised digiplaanid siin on , millal on need loodud , kinnitatud  ja nagu näha , siin on tegelikult HITSA all tegelikult päris palju veel kinnitamata digiplaane , mis tähendab seda , et tegelikult koolipidaja näeb ka teie poolikuid digiplaane , et vajadusel näiteks , et kui te lisate mingisugused koolipidaja toetused sinna ära , siis võite ka koolipidajalt üle küsida , et me näiteks panime paika sellise plaani , et kas sa oled nõus . et seda võib teha siis enne seda , kui siis kooli digiplaan kinnitatakse , et koolipidaja näeb ka poolikut digiplaani . aga võtangi siit edasi koolipidaja digiplaanid ja koostan uue digiplaani , see on nüüd siis koolipidaja digiplaan , see on siis see , mis siia konkursile tuleb . et kui koolipidajal on mitu kooli , siis tegelikult siia kirjelduse alla ta peaks võtma siis need kõik koolid kokku ja siis oma visiooni siis niimoodi kokku kirjutama , et mis siis edasi saab . nii , ja siin on nüüd näha , et võetakse siia sisse mõlema kooli viimased digiplaanid , mis on siis kinnitatud . ja noh , kui ma võtan siit näiteks sellesama meie just täidetud digiplaani , siis siin on võimalik vaadata , et siin on ainult üks nii-öelda arendusmeede , kus oli kirjas nii-öelda koolipidaja toetus , et sellele küsitaksegi siis koolipidaja arvamust , et enne siis siia nagu edasi minna ei saa , et koolipidaja peab andma sellele hinnangu . Nendele arendusmeetmetele , et siin teine oli , kus oli ainult kooli omavahendid , et nende puhul siis ta ei pea midagi määrama  ehk siis kõik need tegevused , mis te näete ette , et ei ole koolipidaja toetus rahalises valguses vajalik . et need on nagu informatsioon sellest , kuidas te seda , neid seatud eesmärke nende tegevustega siis olete plaaninud . aga tervikuna muidugi koolipidajale kinnitab ikkagi selle plaani ka . ja et noh , ma toon näite , et praegu avangi siis selle arendusmeetme , kus oli koolipidaja toetus ja võtangi siit , vaatan ka rahastuse vajadusel , kui siin on summad ja mida ma saan nagu koolipidajana öelda , et kas ma toetan täielikult , osaliselt . Osaliselt ei pea olema rahaliselt osaliselt , vaid see võib olla ka näiteks teatud tingimustel . et juhul , kui näiteks nii ja nii ja siis pean need siis salvestama . Signe küsib , et kas raport , et raporti juurde tulles , et kas poolikut raportit koolipidaja näeb ? Poolikut raportit , juhul kui ta on võetud aluseks sellele digiplaanile , siis küll .
aga enne kui raport , kui digiplaan ei ole veel alustatud . Aa, selles mõttes poolikut raportit ei näe. Jah, ja samamoodi koolipidaja ei näe seda arutelu, mis seal raportis toimub vajadusel, et kui seal on näiteks jällegi arutelu all, näiteks käib mingi nii-öelda tekib võib-olla isegi konflikt või midagi, et siis need tõesti väljapoole ei paista. Et ainult need raportid, mis siis on esitatud või võetud aluseks digiplaani koostamiseks, need paistavad välja. Ja raporti võib ümber nimetada, aga seda saab . Ja kuni kinnitamise hetkeni. Et minul jäi number jah, et ma ei muutnud. Ja kui peaks juhtuma, mis on täitsa võimalik, et kui ma vaatan praegu jällegi neid, kes on juba täitnud, et kui ei ole nii-öelda koolipidaja rahastusega meetmeid üldse, siis tegelikult neid siia koolipidajale ei tekigi ja siis märgitakse juba koheselt siia linnuke, mis tähendab seda, et ei oodata koolipidajalt mingisugust nii-öelda hinnangut. Et siis koolipidajal ongi ainuke võimalus, et ta peab siis selle nagu saab üle vaadata ja siis kinnitada. Et nii kui seal on mingisugused meetmed, kus on siis koolipidaja rahastus, et nende kohta oodatakse tal hinnangud ja jällegi need hinnangud ei lähe siis avalikuks. Et see on nüüd selline asi, mida me piirame. Et isegi kui koolipidaja avalikustab oma digiplaani, siis seda, et mis, kuidas, kas ta toetab või mitte, et seda näevad ainult koolid, aga väljaspoole avalikult siis see ei paista. Ja ennem siis koolipidaja nii-öelda digiplaani esitada ei saa, kui kõikide koolide kohta on ta siis need hinnangud annud. Mis puudutavad koolipidaja rahastust. Ja mis puudutavad koolipidaja rahastust, et kõikide koolide kohta. Et siin ongi see, et kui näiteks koolipidajal on üks tubli ja üks mitte tubli kool, siis kui ta tahab, et need mõlemad oleksid ikkagi digiplaanis, siis ta peab natuke seda teist kooli võib-olla ka survestama, et enne ei saa seda esitada. Et küll on võimalik jätta välja mõned koolid, aga ma saan aru, et konkursi jaoks tuleb ikkagi esitada kõik koolid terviklikult. See sõltub koolipidajast. Et koolipidaja otsus on see, et kas ta lisab sellesse digiplaani kõik koolid, et kuna see võib olla olukord, et mõni kool, ta on näiteks väga tubli juba. Sai nüüd digitaalselt aktiivsete koolide tunnustamises, näiteks on nüüd Kulla kool, nagu eile me tunnustasime koole. Ja võib-olla selle digiplaani visiooni mõttes ta ei peagi vajalikuks seda kooli siia kaasata. Teistpidi võib olla näiteks tegu mõne sellise kooliga, kes tõesti ei soovi ja ei näe liikumist selle digisuunas. No näiteks, ja no, see võimalus on muidugi ka see, et koolipidajal on võimalik teha tegelikult kaks digiplaani. Et näiteks Tallinna koolidega on meil ka kokkulepe, kuna seal on väga palju koole ja koolid tase on erinev, et siis Tallinn tõenäoliselt teebki meile kolm digiplaani, et esimesse ta paneb ühed koolid, teise paneb teised ja kolmandasse siis, et see on siis koolipidaja valik. Ja et kui näiteks see visioon erineb koolide lõikes, siis selles mõttes, et neid saab siit teemaldada ja koolipidaja saab nagu tekitada mitu digiplaani. Mis on viimane kuupäev, kuna see digiplaan kinnitatud peab olema? Digitaristu toetusmeetme raames on koolipidaja peab olema esitanud digiplaani, mis sisaldab koolide digiplaane, hiljemalt 31. mai 2017. Nii et teil on aega, teil peate oma koolipidaja ise siis kokku leppima, et millal te siis on need plaanid tehtud saate. Sest see on toetusmeetme raames, meie siis vaatame üle veel juuni 6 2017 maikuus laekunud plaanid, mille alusel siis makstakse koolipidajale toetussumma välja. Et ma praegu lihtsalt võtan siit järgmise siit kooli, lihtsalt ütlen, et toetan täielikult, et siis tekivad need teised linnukesed ka sinna. No nii. Ei õnnestu mul. Tõrgub millegi pärast. Võib-olla sain selle hitsa kooli kuidagi valesti siia lisatud. Võib-olla ei ole kinnitatud see plaan. Kas, ei nüüd õnnestu see. Kas see, kui see linnub, noh, see on seal ees see punane. Mm-hmm. Et kui on punane, siis ongi see, et on veel hindamata. Koolipidaja poolt. Koolipidaja poolt.
Kui on siin, see oleks olnud hea olnud näidata, et kui digiplaani koolil ei ole, siis seda ka näidatakse suure punase küsimärgi või hüüumärgiga, et ei ole veel seda digiplaani. Aga nüüd, kuna ma hindasin mõlema kooli puhul need arendusmeetmed, mis olid koolipidaja rahastusega ära, või siis näiteks, kui siin ei oleks olnud, siis oleks kohe linnuke, et siis ma saan siis selle kinnitada. Ja mis puudutab nüüd selle avalikustamispoolt, siis avalikuks on kohustus koolipidajal see plaan teha peale seda, kui on tehtud see otsus koolipidajale toetuse välja maksmiseks ja on HITSA ja koolipidaja vahel on siis sihtfinantseerimise leping sõlmitud. Et enne ei pea ka koolipidaja seda plaani veel avalikustama. Aga täpsema info, et mis, kuidas avalikustatakse ja siis kes avalikustab ja kes mida näeb, et see peaks tulema nüüd järgmise nädala jooksul, et samamoodi siis ka koolipidajad saavad ligipääsu alates järgmisest nädalast, et need, kes on esitanud oma kohta andmed, et hetkel veel koolipidajatel ligipääsu ei ole. Nii, aga sellega siis praegu selle osa lõpetaks, nagu selle demo osa, et kui kindlasti ootaks nüüd portsu küsimusi, et siis saab võib-olla vastata, et see on siis see lõplik samm, kuhu tahaks jõuda, et on valmis koolipidaja digiplaan. Veebiseminari kolme tööpäeva jooksul, et noh, täna on neljapäev, et ma usun, et esmaspäevaks me saame selle video kokku. Aga seni näiteks tegelikult seal olid need lühilingid, mis käisid tegelikult samamoodi selle keskkonna läbi, et siin tutvustuse lehel on olemas videojuhendid, et tegelikult seal ma praktiliselt käin samm-sammult need samad asjad läbi. Et kuni siis kooli digiplaanini, et see koolipidaja osa tuleb nüüd juurde. Siin enne oli kommentaar, et seminari alguses, et tundub see keskkond olevat WordPressi peale ehitatud, et kas sa seda oskad ka Ei öelda? ole, et tegelikult, kui siin on nii tehniline küsimus, siis on PHP raamistiku ühe teise peale. Et kuna ei saa olla täpselt kindlad, et jõudluse osas ja kes kui palju siia kasutajaid korraga tekib, et siis oli natuke teine raamistik. Ja, ja võib-olla informatsiooniks ka seda, et need digiplaanid, mis avalikuks tulevad, et hiljem siis tegelikult tekib teil võimalus siis need üksteise digiplaane võrrelda või noh, näha ja ma usun, et see on noh, võib-olla ka hea informatsioon. Siin oli küsimus sellest, et need koolid, kes eelmine aasta olid selles Samsungi digipöörde projektis ja selles demokeskkonda kasutasid, et kas nende koolide andmeid on võimalik üle kanda? Kuna seal on tegelikult, osad on tõesti väga põhjalikult teinud, aga kahjuks on see, et need ei ole ühilduvad. Et noh, selles mõttes teil on väga hea asi, nagu asi juba olemas, et saate lihtsalt nagu üle tõsta võib öelda niimoodi, et nii palju vähem tööd teil on. Aga jah, otse ülekandmissiiret kahjuks ei ole. Et peate ikkagi uuesti linnutama ja materjali lisama. Ma tahaks arvata ka, et äkki aastaga on ikka muutunud asjad. Moss. Jah, et et äkki olete juba vähe küpsemaks saanud, digiküpsemaks. Et kes on, kas on muutunud? Aha, jah. Jah. Siin on veel paar küsimust tulemas. Aha, Romil, kas sa oskad siin kommenteerida? Kas on plaanis ka mingit foorumi listi luua, kus täitmise käigus tekivad probleeme arutada? Meil on plaanis, nagu näha siin ka see korduma kippuvate küsimuste blokki, et üritaks sellised põhivastused sinna suunata, et foorumid kui sellist plaanis ei olnud. Et hetkel on siis niimoodi, et tõesti kui tekib mingisugune küsimus või miski ei tööta nii nagu peaks, siis võite mulle julgelt kirjutada, et kui see puudutab rohkem sellist mudelit või midagi, et siis ma suunan edasi, aga tehnilise poole pealt saan mina äkki aidata, et ma pääsen vaatama, et kasutajaid ja õigusi vajadusel saan sättida ja muuta, et kui tõesti midagi peaks kuskil ebaõnnestuma.
et siin veel küsimusi tuleb . et muidu hakkame siis juba , tõmbame seminariga kokku varsti . Aga kõik küsimused saavad vastatud, vähemalt ma loodan. Saavad , saavad . ja , noh , HITSA-st meie käime siis ka neid infotunde tegemas maakondades , et kui teie maakonnas veel ei ole olnud , et siis HITSA kodulehelt leiab selle info digitaristu toetusmeetme alt . Ma panen selle lingi teile siia ka , kust need maakondlikud infopäevad leiab . koolide digitaristu toetusmeede , maakondlikud infopäevad . nii , kontroll C . päris mitmes oleme küll jõudnud juba ära käia , aga oleme veel tulemas . Mobiil-ID kohta ei ole plaanis seda lisada. Et võib-olla lühidalt siis nii palju, et tegelikult see ka ID-kaardiga sisse logimine, et hetkel ta on pigem rohkem mugavuse rollis. Et noh, ma saan aru, et mobiil-ID oleks ka, aga otseselt õiguslikke selliseid toiminguid siin hetkel keskkonnas tegema ei pea. Et see tähendab, et ei pea digiallkirjastama ja muu selline ka. Et tegelikult noh, keskkonna mõttes, et hetkel piisab täitsa kasutaja nimest ja paroolist. No, mobiil-ID oleks selles mõttes mugav ka. Nõustun. Ja ma kindlasti soovitan teil vaadata Mart Lantere seda videot , kuid kui te ei ole seda veel võtnud ette . Ta on küll pikk loeng , aga ta on väga kasulik niisugune alusmaterjal selleks , et mida hindamisel silmas pidada ja millest , kuidas see mudel on koostatud ja millele see toetub . et see annab hea ülevaate ka sellele mudelile endale . Ja tõesti selles mõttes, et võib-olla sellises ülesehituse poole pealt, ma ei tea, kuidas te seda jagate, aga nagu HITSA poole pealt, aga näiteks need koolid, kes siin on osad juba alustanud, nemad on täitnud see individuaalse hinnangu ja gruppi hinnangu puhul on nad alustanud üldse paberilt, et võtnud selle mudeli, printinud need välja ja siis hakkanud paberi pealt lugema märkima ja siis lihtsalt kannud siia süsteemi koos selgitustega. Ja. Et on lähenud nagu niimoodi. Et see mudel on allaprinditav nii digipeegli keskkonnast kui siis ka HITSA lehel, kus on see digitaristu toetusmeetme teemad. Et siin on peaks olema. Seal alla kerides siis leiab selle mudeli. Et siin tutvustuse lehel on siis ka natukene kirjas, et kuidas siis hinnata ja mis need tasemed ikkagi tähendavad. Et soovitage siis oma kooli õpetajatel seda kindlasti eelnevalt lugeda, kui nad hakkavad hindama koolijuhil. Aga kui nüüd rohkem küsimusi ei ole, siis aitäh kuulemast ja soovime edu. Ja kui veel tekib kindlasti keskkonna kohta küsimusi, siis julgelt kirjutage, et selle kasutaja loomise meili sees oli ka minu e-posti aadress, et see plussiga pluss TP seal kindlasti sees, et siis ta filtreerib mul need eraldi, et siis ma, need on nagu praegu prioriteetsed, et peaksite saada suhteliselt kiiresti vastuse. Ja veebiseminar on alati väga tore lahendus, et selles mõttes läks hästi. Aga aitäh veelkord ja kohtumiseni. Aitäh, ja nägemist.